Koma kuno kulibeko. Mulungu anafotokoza nthawi yapita, mulime kwambiri, muyesese, mugwise ntchito minda ndi madzi achire. Ma zaka zikubwera kusogolo, miyezi ikubwera kusogolo, nthawi ikubwera kusogolo, kugwa njala, maiko ambiri azafuna chokudya. Sanamve. Anafotokozanso nthawi yawo omwe andani, achakwera mbuyo, anafotokozanso kachiwiri, ndi wafotokozanso kachitatu. Nthawi imene mvula isanabwere, Mulungu amati mvula sigwa bwino, dziko la Malawi likonzekere. Shire mukumusiya madzi akuchoka ku Lake Malawi akukatayikira ku Indian Ocean. Mungu ayang'ana madzi akungopita. Amene muli ndalama, tagulani mmene momo, mupange ulimi othirira, chifukwa kusogolo kukubuka njala, osati ya masiku 3, yokhazikika. Ndikupera mapatana nakuzani kuti muyesese kugula chokudya ndi kusunga chani chokudya. Lero lero beseni lili pamwachi pano, eh? 1 2 1200 1300 1100 choncho 1500 pano. Ena sanamaliza kutani, sanamaliza kukolola, ena 15. Ndi pamene uziwe iweyo kuti Mulungu akamafotokoza kanthu mvula isanagwe, ayi, ile isanagwe, so yembekezere. Iweyo yembekezere kumvomereza Mulungu ndi alikodi. Sitimakamba chimene kungokamba, iye akakamba ndi amene akuchita control dziko lapansi. Kungokamba ifana unawerenga Baibulo, kulibe chimene ungapindule. So ndifana kuyankhulana ndinu ana Mulungu muli malo ano apati namukutionera. Ngati ndikotheka, pamene mukupanga chilichonse, business yanu chani, mupange ndi nzeru, chifukwa mavuto akuta akubwera ndipo akulira. So pano zimene zikufuna kuchitika apa, njala ili choncho ndi imene iyi, koma kukubwera zinthu zina, kukubwera zinthu zina zimene ndizonjezera. Mulungu chimene akupanga ndi chani? Akufuna mkoke munthu akupanga makani, ndi akufuna mkoke munthu aziwe kuti mavuto awa ndekha singatani awa, ndi athamangire kwa Mulungu. Ndi akufunisisa atapanga njira ya amene akhoza kumumvera nato. Nchifukwa chake akupanga ndondomeko iyi, nchifukwa akupanga ndondomeko iyi. Vuto kulibeko. Ine ntchito yanga ndikuwuzidwa, ndikufotokoza chimene ndauzidwa, ndathera pomwe paja. Nthawi zambiri timakonda kukhulupirira chinthu tatata, eya, osati kungomva. Aa, ndiye musayiwale Abrahamu anakhulupirira chimene anangomva: "Nyamuka pano, ndakupasa ziko, uyende chonchi chonchi chonchi." Kandi Mose, "Tengana Israeli uyende nawo, muzowera ku Kenani." Kani chilichonse amangoyankhula, koma chimakhala chisanatanicho. Ndiye zikutengera munthu ayambe kuyenda kusatira chimene Mulungu afotokoza. Ndiye tili pano kumvera Mulungu. Akhala anthu anatukwana bwanji? Inalipo nthawi imene anthu anatukwana mochuluka nkhani ya zisankho, nditafotokoza kuti zikomo mwawina, koma chimene ndikuona ine ndi mavuto, nthawi yochepa anthu sakufuna. Komanso chimene ndikuona ine, muyambanako nokhanokha. Miyambi imene mafotokoza, anthu anatukwana, kutukwana, ndikatukwana mumbe. Lero ndi chani chimene angafotokoze lero? Mfano kuti sizinati azifika pa zero kuna kuti achite kuti akonze zinthu. Nthawi inake Mulungu amati mwachedwa. Anthu mavuto amene ali nawo safuna kuchita. Wina akenso apapa anayenera kufunsa mwachangu. Wina pali wina ake amene anayenera kufunsa mwachangu, wina wake anayenera kufunsa. Pali ake Mulungu ananena kuti uyu alamulira dziko la Malawi, mamkumbukira anaenda ehe. Wina ake Mulungu ananena kuti uyu alamulira uyu dziko la Malawi, chimene akufunika ayende muchilungamo, chifukwa achita sacrifice ina ake, wapereka nsembe, ndiye ayende muchilungamo, achite chilungamo. Ndiye pali zinthu zina zikuyenda zimene zikuyenda. Ena atha kumandifunsafunsa kuti masa paja amati akhoza kulamulira, so zikuchitika apa zikufanana ndi kutani, kulamulira dziko la Malawi. Maso ako ndi afupi, makutu akonso ndiacha basi kuchinama lisukaoneko ndimene ulili kunakola mwini wake sakutani chimene akupanga sakuchitaniso. Koma chinachitika ndi chani? Ngati ndi Mulungu amene anamutuma Abrahamu pomaliza azazizimuka. Chachitika ndi chimene chinachitika ndi Yosefe, osati wa bambo ake a Yesu Khristu, koma Yosefe wachani, wa maloto. Mamuziwa? Ehe, Yosefe wa maloto. Sandekeza amanifunsa mafunso, Mulungu akupanga bwanji? Mulungu zimene amampanga Sandekezi, akayang'ana chonchi amaona kuti akwanisa zinthuzo. Mulungu mbale amatha akuuza kuti tiye titengane, katundu wako ali pasogolo apo, koma kudabwa malo moti munyamuke muzipitawo, Mulungu akutembenuka akuti uzindilondola. Mukulowera kuti mukulowera katundu suja uko. Sono Mulungu amati tikatenge ndiye kungozizimuka uzimuka mwafika pene panali chani kuyang'ana, opeza kuti ndi malo omwe aja munali paja mumapita, koma sono mayenda bwanji osatani weyo sungadziwe. Siku lina lake lifika Malawi asowatsogolera, aliyense kuganiza amene akhoza kusogolera dziko lino saziwika, amene akhoza kuthandiza dziko lino kuti liyende bwinobwino mmene likuyenda kuyendera saoneka. So chitachitike ndi chani? Mizimu ya wanthu ikoledwa, anthu amuyitana munthu, amfuna munthu kuti asogolere dziko. Siku lina lake lifika limene wanthu adziwe dziko ili akuyenera kulamulira ndi cheujeni, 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 osati mangawa. Ndifuna ndiyankhulane nawo amene ukutionera lero lino. Usalande banja chifukwa cha mangawa, usapite pa ntchito chifukwa cha mangawa. Chonde, chilichonse chimene umangerera mawa chibwera. Utenge chinthu chifukwa cha chikondi, kuti ufuna upange chikondi, ukufuna upange zabwino, osati pati uli ndi mkwiyo ndi wina ndiye upange chinthu ulandiranso mkwiyo patsogolo pako. So mkwiyo wa Yehova ukafika pa iwe ndi masanza iweyo. Upitepo ndi chikondi. Kwa lero ndikuyankhula lero, kuchoka nthawi imene anthu akufika lero, amene ali ndi chikondi cha pamtima, amene akhoza kupanga kuyimira Malawi ndi kumuthandiza Malawi kuchokera pansi pa mtima ndi Atupele, amene akhoza kupanga chinthu umene mapangira ndi mwana wanu wina akamutukwana inu maso anu ndikumapira, ndiye nkhwizi mulibe, kaduka mulibemo. Kupanga chinthu, kungotenga chinthu kuti angotenga kwati akufuna kuti iye afike pa chinthupo mulibemo, ati mpaka ndikunena lero choona chili pakamwa pake. Koma tsopano atamutengere ndani ku red carpet aoneka la 40 lifika. Uyu mwana we Atupele, uyu Atupele adani akufunsa, kodi Mulungu akuti chani? Kodi akuti nipange chani? Kodi chile chike ndi chani? Anene akufunsa, ngati safunsa zangotengera Mulungu amene tikumutumikira pachama kuchosani kwanu osaziwa, kukulosani paketi osaziwa, ndima zikachitika ndimakumbukira kuti kumene ndali kunyumba kuno ndapezeka bwanji, imene timayitchula nthawi ya chisomo ingomugwera. Koma sizonse Mulungu, sizonse nani anene akufunsa, afunse wanthu a Mulungu, osati a Mulungu ngozipasa zina ye, a Mulungu oti akayang'ana pa nsalu dzanja la Yehova limabwera ndi kumalemba nkhani, akayang'ana pa mtima pa munthu amapeza nkhani zilipo zikumalembedwa. Amene wowa awafunse, amfotokozere chimene atapange. Koma kodi Yosefe akuponyedwa nzenje, Yosefe yakupita mnyumba ya Potifa wasochera, ndiye kuti salamulira dziko la Igupto? You've got times and seasons in your hands. You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are, but you have chosen to call me your own.